Neli ahin pen abangke mane lamklar kachipi abangke lalo, neliphan 19 lakhs chodetpo abangke lake, neli Karbi Anglong arat atum aphan ta neli pachini abang abangke mane neli ke-en longle. Lasi mane itum neliphan nangtin tahai, amuka On Teron ke 19 lakhs apoisa an ke endetlo, Sangita along endundetlo, lapen receive dundetlo pu. Mane itum matha tahai, sitame lake neli receive longle. Si alangli abangke neliphan nangpi pu abangke, total alangliphan abangke neli 19 lakhs an pidetlo pu abang. Si 19 lakhs an pu abangke lake neli ke receive longle. Lasi neli abangke lake ahok kali, alangli abangke lake neliphan abangke lake nangkebok. Laso nangkebok abangke neli ta ning dukpiklo. Athe neli cholongle apoisa apotsi neliphan nangkebok abang neli ning dukpik. Pi apot ma pute lake bang keduk kelak apoisa, lasi neliphan 19 lakhs apoisa an abangke neli ke ning duklo. Alangli neliphan lason nangkarbok pusita. Lake Sangita alangli press meet kachipi aputhaksi neli, mane lamvoi kipi aphansi neli press meet kachopha. Si neli alangliphan si lamklar, mane lamvoi kipi thuji abangke lalo. Neliphan Sangita Tissopi abangke neliphan 19 lakhs an apoisa On Teron abang pon longlo pusi neliphan nang akoi pilo. Sitame lake chobai. Athe neliphan 19 lakhs an ke neli en longle. 19 lakhs an apoisa jongsi en long putangte lake neliphan chobai binong lake. Apotsi neli en longle. Lasi neli alangli nangpipe pupe neliphan nangpilo. Alangli nangpi ke 6 lakh anvet. 6 lakh apot abangke lake bang throk, bang throk abangke dolo. Bang throk aphan abangke lake non abangke laso forest along department pu abangke non ke avelo. Mane non abangke total masi lake pachinilo, lahai non ke illegal appointment, o lahai pu masi non abangke avedetlo, apotsi non abangke lahai abangke non ke avedetlo. Mane a job, mane a forest MR masi non ke avelo. Apotsi non abangke neli la bang throk atum aphanta non klem pipedetlo. Klem pipedetlo, asibade aphrang laso bang throk atum aphanta neli klem piji, neli le klem pivekji lason kali, mane ilitum klem rapet nang. Longsi chohangdun rapet nang, jongsi chohangdun rapet longlo pulotangte, jongsi cholongdun thek putangte ilitum longpo, jongsi cholong thekthe pute longdetlo. Teme non abangke laso forest department along, laso MR masi avedetlo pusi non abangke, neli abangke, tangka abangke choi phaklo. Lasi non inut aphan abang 85,000 dolang, halaso apot abangke neli choipo.